Пресс-конференцийы рӕстӕджы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда лӕмбынӕг ӕрдзырдта ацӕугӕ азы ӕнтыстытыл. 2025 азы нывӕзт ӕнтыстджынӕй ӕххӕст ӕрцыд. Сӕ сӕйрагдӕрыл банымайӕн ис газификацийы хъуыддаг. Ацы аз бантыст Хуыцъейы хъӕумӕ газ бауадзын, Гуфтайы хъӕумӕ дӕр хиды онг уагъд ӕрцыд. Проблемӕйыл дарддӕр дӕр куыст цӕуы. Хасӕлнын пъланы хаст цыдӕриддӕр куыстытӕ уыди, уыдон нын арӕзт ӕрцыдысты. Рӕстӕгыл сӕ сарӕзтам. Уыййеддӕмӕ нын внеплановый куыстытӕ дӕр уыди. Ӕмӕ къӕвда куы ӕруары, колосы фӕндӕгтӕ тоннӕгай аразинаг фӕвӕййынц байдонч. Нӕ иуылдӕр зонӕм, что уый размӕ залы поселокӕн йӕхи хуылфы газ уагъд ӕрцыди адӕмӕн сӕхи тыхты фӕрцы. Ну, хсайы ӕртымбыл кодтой, бауагътой. Ӕмӕ-иу газ бауагътон хӕдзӕрттӕм. Ну, сӕрджытӕ сӕхуыдтӕг. Фӕлӕ нын херын уже ӕрталдзы мидӕг хицауад баххуыс кӕны трубайӕ дӕр, кусджытӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ аразӕм, нӕма сӕрджытӕ ницы баххуыс кодтой Хуыцъейы дӕр. Фӕлӕ йӕ хӕдзӕрттӕмӕ уже куы азой, уӕд уже уый сӕхи расход уыдзӕн. Иннӕ хорз хабар та уый у, ӕмӕ ацы аз кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд поселочы скъолайӕн йӕ уӕлӕмхас арӕзтад. Бӕстыхайы уыдзӕн хӕрӕндон, уӕлӕмхас кълӕстӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ. Арӕзтадыл куыст цыдис ӕртӕ азы дӕргъы ӕмӕ кӕронмӕ фӕцис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый махӕн у ӕхсызгон хъуыддаг, загъта Тыбылты Ванда. Алчиазнӕн уыдис скъолайы главныйдӕр пристройкӕныни реконструкцийӕ Дзавской средней школы. Мӕнӕн алчиаз ну, инвестпрограммӕйӕн арӕзтам ӕй нӕхи тыхтӕй, мӕ ӕртӕ размӕ райдыдтам мӕнӕн алчиаз фӕрсы нӕ фӕрӕзтӕй куыд уыдысты азӕй-азмӕ, афтӕ арӕзтам. Ӕмӕ ма нӕ иуыл тыхтӕ та сты нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ хицауады фӕрцы дӕр газы проблемӕ нын и. Ӕмӕ цӕхӕлдон азӕй-азмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ аразын байдайӕм. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ бантыст центры уӕлӕмхас фӕндӕгтӕй сӕ иу сасфальт кӕнын дӕр. Фӕндаг 30 азы дӕргъы уыд мӕгуырау уавӕры. Уыди нын районы асфальт, центры нын уыди автостоянка, уый дӕр нын ссӕдз ӕрцыди. Объездной фӕндаг нын ссыди центры усы фӕндаг рагӕй ссыди ууылты. Ссӕдзӕй сасфальт кодтам уый дӕр, нӕхицӕн дӕр фенцондӕр и, сӕрджытӕн дӕр фенцондӕр и. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн дӕр бантыст сӕ нывӕзт сыххӕст кӕнын. Сӕйрагдӕр ӕнтыстыл банымайӕн ис районы цӕрджытӕй 80 бинонтӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты ног фатертӕй. Афтӕ ма президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Бехъмарӕй Хъорнисмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый асфальтгонд ӕрцыд. Районтӕ сӕ пълӕнттӕ почти дӕр иухуызон. Фӕндӕгтӕ, дӕттӕ, рухсытӕ, планировка ӕрцыдысты хъӕутӕ. Капитальный ӕрцыдис Сикъоты хъӕуӕй хонынч, засыпка ӕрцыдис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт ӕрцыдис. Афтӕмӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, сомихуыз дӕр ӕссӕдз нӕ районы мидӕг ӕрцыдис асфальт Бехъмарӕй Хъорнисмӕ. Корпустӕ нӕм 11 квартирный корпус нӕм арӕзт ӕрцыдис. Комиссия бакуыстой, уӕззау куыст уыди, зӕйӕ алхатт зӕгъын байдайон. Комиссиямӕ комгӕ дӕр ничи кӕнын байдайы. Фӕнӕргецӕ адӕм фхӕрын байдайынц, мӕнӕ сӕ нӕ радтой, мӕнмӕ ӕмбӕлди, мӕнмӕ не мбӕлди, афтӕмӕ Шофер скъуыдчаг ӕрцыдис. Многодетный семьятӕ бацыдысты цыппор сывӕллонимӕ, фондз сывӕллонимӕ. Мӕнӕн ӕм ахӕм семьяйӕн дӕр баххуыс кодтам, кӕсы СВО. Молодой лӕппу фӕзиан и, йӕ сывӕллӕттӕ сидзӕрӕй баззадысты, уыдонӕн дӕр ӕвзаг корпусы мидӕг хӕдзары квартирӕ рахицӕн кодтам. Фӕндӕгты ӕдде ма нӕм уличный освещение дӕр 111 плафон вӕрд ӕрцыди хъӕуты мидӕг, 250 лампочкӕ нын ивд ӕрцыди. Мӕ ма нын, афтӕ ма нӕм чи бахатын байда, нӕ пъланӕтти ӕмӕ ма нӕ бон куыд уӕм байда, фӕсвӕд хъӕутӕ чи сты, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнын байда. Районы 14 хъӕумӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Цадӕггай скъуыддзаг цӕуы районы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ, стӕй уынгты рухсытӕ бакӕнын, зӕронд плафонтӕ ногтӕй раивын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ототы Алена Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.